E bebe, ko possible janona Facebook nao efa tsy diniko ny mahita olo midiridragianao agnatin'izao. Ino raha tsy mampatoky anao nefa zay ty faninao, fitiavako anao zay ambarako anao sady zay tsy avandy. Efa taraminao zaho agneky saritinao, ke tiako anao io e, ajeko anao vadiko e, ataoko zay tianao, fôtony anao olo mentsika tegny sampira fesiko e, ninazaraky raha ty hoe marimaro tsapodintsika eky fa itôko iarapetraka aminao zaho e, marimaro tsapodintsika eky fa itôko iarapetraka aminao zaho e. Banjeng raty faninao jiaby mba tiako anao tonga saigny, tany ho fidiavinay langitry ho filoloegny, ke tiako anao io e, ajeko anao vadiko e, ataoko zay tianao, fôtony anao olo mentsika tegny sampira fesiko e, ninazaraky raha ty hoe tsy mampatoky anao nefa zay ty faninao, fitiavako anao zay ambarako anao sady zay tsy avandy. Efa taraminao zaho agneky saritinao, tsapadiso e vitanao zaho, malomalo lava tsy ho hita amitsika zaho makatia. Malu lava tu itam tika Davart Record.